Tá anar bheigi Thatcher agaí cála té nach bhfuil, nach chumí fearhhar síos margheall ar a dúirtear fuil. Bhaintíseach seananúna ce le sása cínteach dáil, Éad a bhí gallanúna gine a taide tíochtaná. Tá se bailíonún go sásanna chúghaire lug le mí, héananas Peter Barry san nniu fóramach go bhí. Ó leag siad isteach ag Maggie dúirtí what's it all about, níor léis sí ach a chéad paragraph na a dúirtí out. Froig san éirú Maggie Thatcher dúirte tíise charúne, má castar a ríiste má bhealach ó dínthe mé iad cé, mar chatún bhíon amach go pums má waslú gan nám, ach bedim se má bhealach dit scach cardia mé tú bháin. Ó éan í tá sasanna nach tugaí ar hen áirt, nach se féine thug na motorways tá díntas chuirlaí ceart. Ó daimhre sib go danganán le brí go spracail láil, ó híre sibbe go deirigid ní bhfuir a taxman bogorá. Tá Maggie seo an dámanta tá iarán na láil, mar tháinig an hialtaí cearta céir fáin gail sa fianna fáil. Níl an bheasta céir na héireannaí ó níl sí ceart na cóil, mar smar a chéile díra chuí le péisní chluigin bhóid. Ó rial siad í scantrúnú gan árthódí se strell, ach ní thuúsca nach an scratcharun ar a Bamalún Hotel. Tá cansmhór go dafií a talas a bhfuil an, sa darab mhór an airigid a bhfuil bhratach ar i cheann. Ó sí Maggie danas meas a cúb sí sa hásí le fáil, tá spiadóirí scacháte ón na Falklands go dín dal. Tá muidir bhádró éasca cé tan tíiseach a bhádró ré, ceart óirí as na cainteannaí sí thórscan na dhearé. Froig san éirú Maggie Thatcher dúirte tíise charúne, má castar a ríiste má bhealach ó dínthe mé iad cé, mar chatún bhíon amach go pums má waslú gan nám, ach bedim se má bhealach dit scach cardia mé tú bháin.